daamid ja härrad , poisssüdrukud , teie silmadesse , kõrvadesse on jõudnud teine tase , see on Level 1 Kanada podcast , mina olen Sten , minuga mikrofoni ümber , nagu ikka , Allan . tšau . ning te kuulete , vaatate saadet numbriga 305 , täna oleme kahekesi . Võib-olla on see hea asi , võttes arvesse mõningaid kommentaare , võib-olla mitte . ma arvan , et miks Ragnar täna puudub , on mitte tervislikud põhjused , vaid lihtsalt ta luges dokist kommentaare , siis ta solvus ja siis ta mõtles , et sitta kah . tüübid , mina ei viitsi täna teiega saadet teha enam . nagu tsiteerides klassikuid , minge te kõik perse . aga mitte Ragnarit tsiteerida , see on praegu . aga kuna me juba hakkasime vaikselt rääkima nendest kommentaaridest , siis SoundCloudis Tiit Hüppa kirjutas 6 kommentaari , aga sellel on oma põhjus , miks ta neid 6 tükki eraldi kirjutas . Ma tõstsin need niikuinii kõik kokku . Tiit kirjutas , tere , naljakas , et te Resident Evil 7-st rääkisite , sest ise olen nüüdseks seda 2 päeva mänginud . Sulgudes PSN Store'is on see 7% alega või vähemalt oli . ja pean ütlema , et see on väga häiriv mäng , aga heas mõttes , sest tavalise Resident Evil'i valemi järgi tehtud mäng mulle ei meeldi . aga see pole üldse Resident Evil'i stiilis mäng . mängin seda alati õhtul klappidega ja pimedas . Jah , ma olen hull , aga see annab nii palju juurde . Jah , sa oled julgem mees kui mõned meist , Tiit , tuleb tunnistada . Kas Tiidu püksid on ka pruunid ? Jah , vot seda saab ta nüüd uue saate all kirjutada , et mis seis sellega on . Härra Noomot oleks pidanud oma kalli GPU kohe välja , GPU kohe välja ostma , sest kuulen tihti , kuidas seal ray tracing ei tööta . kuna tegemist järelmaksuga , siis tuleb see funktsioon ka hiljem kohale . tema jutu peale hakkasin mõtlema , et kogu see RTX kaartide teema vist ei ole väga õigustatud , kui ray tracing ut pole paljudes mängudes või on üldse katki . kuna panen ise kasti kokku endale , siis õõvastusega ehmatasin , kui härra Noovad luges oma PC spec'i ette , sest mul on põhimõtteliselt samad jupid . välja arvatud i7-10700K ja GPU , mida pole veel osta . käisin kohe pesemas , et Noovadi suhtumine külge ei jääks . Jeesus Kristus . kriitikanooled . see on elitisti suhtumine , on see , see on puhas elitisti suhtumine . selles suhtes nii palju Tiidu kommentaarile , et mingis mõttes ma nõustun , et see RTX-i teema kohati ei ole õigustatud . sest vaadates , kui palju see kaadrisagedus tegelikult langeb selle nagu mängu sisse lülitamisega , et siis natukene palju ikkagi maksad selle kaardi eest , et nagu sitemat performance'it saada . Ja siis lõppu põhjendus , miks ta nii palju kirjutas . Also fuck SoundCloud , et ei lase piisavalt trükkida kommentaare , mingi limiit on peal . Edu ja olge negatiivsed edasi , PS , alati peale Noovade tervitust on ebameeldiv paus ja piinlik naer . kas saaks tema tervituse mingi muusikaklipiga asendada ? paneme lifti muusika mingi . jaa . kodus salvestatud saated on väikese lag'iga meie omavahelise vestluse mõistes . Sellepärast need pausid ka tekivad . jaa , seda kindlasti . kuigi vähemalt hetkel nüüd salvestuse ajal , kui ma vaatan , siis okei, sul suu päris heliga sünkroonis ei ole , kuid . ja see on mingi probleem alati , jah . aga . ta ühel hetkel ta nagu on ja siis ühel hetkel läheb jälle välja . aga täna ei tule su heli viibega . nii et Discordi kannata 3 inimest . väga veider . või siis Ragnar šaboteerib meid . ja see on see tema kuradi PC , mis tegelikult ei suuda isegi Discordi handle ida . rääkimata siis 4K-st ja ray tracing'ust . just . liigume edasi Discordi kommentaaride juurde . Kabala Kõnts kirjutas siis üle-eelmise saate alla . Seega väike korrektuur selles suhtes . kuulasin üle-eelmist saadet ja olen jälle pettunud . Sten ütles , mul ei olegi siin head üleminekut . Teie saate kuulajana ma ootasingi , et üleminek ei oleks hea , vaid max cringe . Õnneks olid saate lõppu poole mitu sellist Steni nalja , mille peale keegi ei naernud ja neid saatis haudvaikus .
minu jaoks need hetked päästsid selle saate, see on hea. Oota, ühesõnaga kabala künd siis eeldab seda, et me teeks nagu võimalikult sittasid üleminekuid. Mida sitem saate, seda parem see on. Okei. Anna ma endast parima. Või halvima. Lisaks kirjutas ta ka, et Allan ütles viimases saates, see on nüüd eelmine saade, ehk siis mõlema saatele kommenteeris. Allan ütles viimases saates, et The Medium on üle keskmise hea, aga kuidas see on võimalik, kui mängu nimi on keskmine. Sulgudes nagu Medium, kaadit. Tänan tähelepanu eest ja ma sulgen lahkudes ise ukse. Ma ei oska sellele mitte mingit head vastusta. Üle keskmise all ma mõtlesin seda, et kui 10 palli süsteemis hinnata, et siis siuke 6. Ta on jah, siuke tundub vähemalt senimaani. Ma pole ikka veel edasi mänginud, ma kogu aeg tahan, aga iga kord, kui mul see mõte tuleb, siis kell on liiga hiline ja õues on liiga pime. Mul on lihtsalt hea põhjus, mul sai Game Pass Ultimate subscription läbi. Mul töötab kahjuks. Ja Lauri kirjutas, mainisite põgusalt Judgmenti remasterit. Väga huvitaks, mis teie arvate visuaalstiili muudatusest, sest tundub, et arvamused on suht sinnatänna. Eelkõige siis leiavad remasteri pooldajat, et uus valgustus on realistlikum. Isiklikult leian, et PS4 oma näeb tunduvalt parem välja. Varjud ja valgustus aitavad erinevad õhkondi ja muude luua ning kuigi võib vajalda, et uuem graafik on realistlikum, kaotab ta sellega palju oma unikaalsest visuaalkeelest ning identiteedist ja on võrdlemisi geneerik. Natukene peab sellega nõustama. Minu ainus kriitika nool selle PlayStation 4 versiooni vastu on, et ta on natukene liiga kollane. That's not a racist thing. Ta on nagu lihtsalt mingi kollane filter on kogu mängule nagu näiliselt peale pandud piltide ja trailerite järgi. Aga samas jah, see uus versioon tundub jälle natuke liiga puhas ja kuidagi ülevalgustatud. Ma ütlen ausalt, ma ei ole PS4 versiooni üldse näinud. Mina vist lihtsalt mainisin eelmises saates seda, et see tuleb Xboxile, et mis on nagu siuke hea uudis, nii et põhimõtteliselt mina saan alles nüüd seda kunagi seda mängu proovida, et võrdlusmoment puudub, et ma ei oska selles osas üldse kaasa rääkida, aga need pildid, mis Discordi pandi, siis ma ütleks ka, et mulle see PS4 versioon nagu meeldis rohkem. Et jah, tundub jah, kuidagi kollane ta on, aga ta on samas natukene naturaalsem kui see uus versioon. Mind pani imestama see, et ma ei ole internetis surfates veel näinud ühtegi whitewashingu nalja. Jah. Sest tundub suhteliselt siuke rõõsa ja ise rassi esindaja see peategelane uues versioonis. Oota, kiirelt viskab pilgu podcasti ka. Aga vist ei olnud midagi. YouTube'is küll ei olnud midagi, kuigi ühel hetkel ma nägin, et Henry oli sisukorra pannud ja siis järgmisel hetkel oli see kuidagi kadunud kuskile, nii et ma ei tea, mis sellega juhtus. Jaa, see oli ju vist mingi päev või kaks hiljem oli see üles pandud, aga siis kadus. Võibolla YouTube'ile ei meeldinud kommentaar. Ei oska öelda. Mingi spam repayment kirjutab Jerry Bagozzi kirjutab meile, et good day, I have an urgent proposition to discuss with you along with Jen Ben Forn, CEO, kindly reply for further details, God bless. Aitäh, God bless you too. No jah, kõige väga veidr. Kommentaarid said otsa, jätke neid igale poole, SoundCloudi, Facebooki, Discordi, YouTubei, podcast.level1.ee ja jumal teab, kuhu mujale veel. Küll me need üles leiame. Räägime mängudest. Põhimõtteliselt, et selle, kuidas ma ütlen, kohustusliku nurgakese saaks kiiremini ära tehtud, siis räägime Hitman 3-st, mida sina ka oled lõpuks mänginud. Jah, lõpuks ometi ma ei pea piinlikust tundma, et ma ei ole seda mänginud, vaid ma saan uhkelt öelda, et ma olen selle mängu isegi loosal läbi teinud. Opa! Ehk siis esimene läbimäng on tehtud? Esimene läbimäng on tehtud, noh, ütleme niimoodi, et tegelikult osadel levelitel sai isegi päris mitu läbimängimist juba tehtud vahepeal.
aga lihtsalt mõtlesin, et ma teen selle loo osa siis otsast lõpuni läbi ja siis hakkan uuesti võib-olla lihvima siis neid levelid, mis mulle rohkem meeldisid, sest alustades siis tagant poolt ette poole, ütleme niimoodi, et viimane missioon on kõige nõrgem ja mõtetum üldse seal. Ma ei saa aru, miks see sinna pandi. Aga... See on rohkem selline narratiivi teema, sellepärast. See oli jah, selline väga sulepeast välja imetud osa. Lise. Aga see selleks, ühesõnaga mäng ise on hea, väga hea isegi. Olgugi, et mul seda võrdlusmoment võib-olla nii palju nende uute hitmanidega ei ole, sest esimest osa ju ma mängisin vist mingi kaks levelit, siis ikkagi siuke nostalgiline see Silent Assassini nagu feel oli sellel mängul olemas, mis mulle reigelt meeldis, et selles suhtes on see mäng tõsiselt hästi tehtud ja lõpuks ometi on Xboxin mäng, mis näeb uue generatsiooni mäng välja. Ma saan näita fucking Raid Racing, okei, see ei ole Raid Racing otseses mõttes, aga see on, ma saan näita fucking peegeldused lõpuks ametiga. Aga mõteks, et see peegeldus selle maailma puhul annab räigelt palju juurde. Just see, et ta nagu tekitabki sulle siukse realistlikuma õhkkonna sinna. Aga ei, väga lõpus mängis. Kuskil tegi... Ja keegi kuskil tegi seda nalja ka, et see on põhimõtteliselt Hitman 2, aga märjemate põrandatega. Väga võimalik. Milline Hitman 2, siis see 2018 oma? Jah. Okay. Jah, see uue triloogia. Okay. See on nagu selle edasi arendus. Aga see, mis te... Ma olen ka siin... See, mis te eelmises saates vaata rääksid, see, mis te oli see Manor või, no ühesõnaga see villa seal, teine level. See Dartmoor. Dartmoor, jah. Selle lõpp oli ikka päris hea, kui tädi ütleb, et ma lähen nüüd üksi, palun ärge mitte keegi järgige mind. Oi, jah. Aga ei, väga, väga lõpus on see. Need lõpud on päris mõnusad, jah. Ma siin vahepeal olen ka keskendunud natukene enda nii-öelda aegade parandamisele. Salvestamise päeval läheb üles Hitman 3 esimene video, kus minu... kus on nagu näidatud minu vana rekord Dubais. See on nüüd siis ka nagu kõvasti paremaks muutunud näiteks. Aga lisaks siis Xboxil mängimisele proovisime ära Switchi versiooni, sellel on see nii-öelda tasuta proovi versioon ka olemas, see pilve oma, kus sa saad seda nii-öelda neid tutorial levelit teha ja sellega isegi piiritub. Okei. Okay. Ütleme nii, et mis ma ütlen, tore eksperiment, aga ma ei näe ette ühtegi olukorda, kus oleks minu eelistatud platformi Hitman 3 mängimiseks. No ta seda isenesest üritagi, sest ta ongi esiteks on ta pilve variant, on Switchi peal, aga see pigem on tore selles mõttes, et kui sul Switch ongi ainukene konsool, siis sa nagu otsast tea sellest kogemusest ilma. Samas see kogemus võib-olla ei pruugi hea olla, sõltub internetist. No selles mõttes, et see kontrolli versioon, mis seal mõnda aega tagasi oli, kus oli nagu see kaks seda erinevat resiimi ka, üks see ju keskendus kaadrisagadusel teine pildile, mõlemad jooksid tegelikult päris hästi, samas Hitman 3 natukene ikka jäi hätta vähemalt minu internetiga ja siis kuidagi nagu raskem on see teema, et läheb sinna nii-öelda VR-i kanti, kus sul ei ole seda täpsust ja kiirust, mida sul selles mängus vaja on ja siis on nagu rohkem nii-öelda koperdamine ainult, et seal on seda novelti hetke juures, et oi, ma olen siin mängus sees, lihtsalt vaatas seda selle väikse ekraani pealt ja mõtled, et ma ei saa seda venda korralikult maha võtta, kõik näevad, mida, sest ma olen liiga aeglane, sest see natuke läägab siin.
minu meelest Nintendo Life vist proovis ka seda ja isegi arvustas seda äkki, seda pilveversiooni. Ja siis seal pigem oli ka see, et kui võimalus vähegi on, et siis eelistada mis iganes teist platvormi. Et üldine, aga noh, nad ütlesidki, et nagu tore on see, et see on seal, et kui sul Switch ongi ainukene konsool, et siis pigem teleka taga mängida seda. Ja kaabli ühendusega. Aga noh. Jah, aga Hitman jätkult väga hea mäng, väga lahe. On. Tõenäoliselt saame vaikselt varsti nagu koomale tõmmata Hitman 3 juttudega järgmiste saadete jooksul. Vaadates palju seda sisu võib sinna mingi hetk tulla, siis äkki veel mitte. Ah fuck, jah, õige, ma unusin ära ja seal on need escalationid. Ma proovisin seda uut escalationid ka, mis sinna juba jõudis sinna Dartmoori. See kujunes ootamatult lihtsaks, eriti siis, kui sul on nagu kõik need asjad lahti lukustatud, need erinevad alguspunktid ja värgid ja siis ma, no esimene see ring on jumala lihtne, et sellepärast, et kõik need sihtmärgid on kuskil lühtrit all, sa pead nad õnnetust abil elimineerima, seal ei ole nagu mingit küsimust, et huvitav küll, millise õnnetuse ma nagu siia tekitan. Kuidas nad siit ilmast lahkud. Aga siis teine ja kolmas round on see, et need on nagu rohkem, kõigil ei ole vahetuslähetuses mingit sellest suurt õnnetust, vähemalt selles nagu, kui sa alustad tavapäraselt. Aga siis ma avastasin, et ma saan ju alustada ka sellest hetkest, kui see perekond sinna suurde tuppa koosolekut hakkab pidama tuleb, on ju. Ja siis ma lippasin kiirelt majja, viskasin sinna laua peale paar münti ja tõmbasin selle ainsa lühtri maha, mis seal on ja siis niimoodi laks terve sats on kohe maas. Ainus probleem oli sellega see, et üks see, mis on see tavapärane tädi, vaata, keda sa muidu seal pead tapma, kes selles situatsioonis on süütu kõrval seise, siis ta ei ka sinna alla. Aga mõtlesin, et vahet ei ole, ma nagu I'll take it. Kuna teine ja kolmas see tase on täpselt samasugused, ainus tingimus oli see, et sa pead nagu need mingi teatud aja vahe tagant maha võtma. Muidu sa failid, aga kuna sa võtad nii kõik korraga maha, siis ei ole absoluutselt mingisugust probleem. Nojah. Olsa, ma ei mäleta, kas ma seda rääksin eelmine kord, et PlayStation 5 peal on eraldi eksklusiivne escalation. Ei rääkinud. Seda ma avastasin ka, kus üles, kui mängisin PlayStation 5 peal. Ma olen seda ka natukene proovinud. Ja siis... kas see oli hea? See oli suhteliselt jura. Ütleme nii, et mitte keegi ei jää mitte millestki ilma, kui nad mängivad Hitman 3 teise platformi peal. Ja mõtlevad, et oi, oleks tahtnud mängida seda PlayStation 5 peal, sellepärast, et seal on eksklusiivne escalation Dubais. Seal on lihtsalt see, et sa lähed lööd mõned inimesed nokki ja tead seda arvi. Kui esimesed paar seda, see on mingi kolme astmeline taaskord ja siis esimesed kaks on vist nagu üli kiired, siis kolmanda peal võibolla pead natukene vaeva rägema rohkem, aga see on nagu sõike kusselt lebo ots ja ei ole midagi nagu taganutta. Aga need leveli disainid on ikka jõhkralt head. See on ikka väga hästi läbimõeldud. Isegi Dubai mulle nagu meeldis, sest see kogu see õhustik ja see nägi nagu meeletult ilus välja. Mulle meeldib ka see, et nad seekord alustasid kuidagi targemalt, et Hitman 2 oli see hästi pisike Hawks Bay alguses ja siis see esimene nii-öelda päris level oli Miami, kus sa pidid tükka aega ootama teatud võimaluste taga. Sellepärast, et see üks sihtmärkidest on kohe seal raja peal, eks ole. Ja teda on võimalik nagu kohe maha ka võtta. Mingi siin vahepeal harjutasin ka seda Miami mingit kiiremat runni, aga see natuke ei õnnestunud. Aga ühesõnaga teda on jah, kohe maha võimalik võtta, kui sa tulistad teda seal raja peal lihtsalt püssist ja siis ta sõidab hunnikusse. Aga nagu see ei ole kõige põnevam nii-öelda suures pikas kontekstis. Aga jah, et nagu Dubais ja näiteks Dartmooris ka kohe, et seal on kaks esimest levelit on juba sellised, kus sa saad kohe asja kallale asuda, ei pea ootama kellegi järel või mõtlema, et no nii,
tahaks teha seda , aga eks ma siis ootan mingi pool tundi , enne kui sealt keegi rajalt maha tuleb ja siis saab alles teha . Ma ise nüüd tegelikult Hitman 3 valguses mõtlen , et tahaks esimest osa kindlasti mängida , teise osaga . Ma ei tea , selles suhtes mul nagu kohati jääb sinu jutust nagu mulje , et see ei ole kõige ägedam . Seal on minu meelest , no see on põhimõtteliselt maitse asi , minule osad levelid nagu kohe üldse ei imponeeri seal . Ma ütleks , et kogu triloogia kõige nõrgemad levelid on just teises osas . aga seal on muidugi võib-olla ka mingi see teema , et teine , ma ütleks , et oli raskem , aga ta tutvustas rohkem mingeid siukseid vigu , kus siin nähti eriti lampides situatsioonides läbi või midagi sellist . Vähemalt mäletamist mööda . ja siis osad need levelid on kuidagi sihuke kokku pakitud ja siis Miami's ongi see ootamine ja siis see järgmine Columbia mingi narkoparunite tase , see on üldse mingi selline ka väga kuidagi veidra ülesehitusega , et sul on mingid kitsad koridorid , kus sa peaksid kuidagi tüüp maha võtma märkamatult , aga samas seal on nagu väga vähe eksimisruumi selles suhtes . nagu see disain on kuidagi liiga kompaktne ja natukene sihuke klaustrofoobiline . et nad , Hitman 3-s on nad kuidagi natukene rohkem ruumi teinud , aga samas see ei ole nii-öelda ebaloogiliselt suur . Kusjuures esimest korda Saksamaaga oli mul küll sihuke , et mõtlesin , et fuck , kui suur see kaart on nagu tõsiselt . Ja siis ma mõtlesin , et see , noh , seal on ju see , et vist viis seda target'it tuleb maha võtta vähemalt . Ja seal on 10 neid saad valida . jaa , aga siis oligi see , et ma mõtlesin , et okei , see on nii suur kaart , ma ei tea ju palju neid , noh , esialgu ma ei teadnud , palju neid target'id on . ja siis oli küll sihuke , et kuidas kurat ma neid leidma pean , aga siis hakkasid kuidagi need loomulikult välja kooruma , need target'id  mis oli päris lahe ja siis tegelikult lõppkokkuvõttes mulle see Saksa kaart isegi täitsa meeldis . eriti see klubi osa , kus mingi põhimõtteliselt russarite väel mingi tüüp rõdu peal täiega taidleb . ma olin nagu okay. seal ongi see , et et mida rohkem sa Berliini mängid , seda rohkem see sulle meeldima hakkab tõenäoliselt . jaa , kõige funnim oli see , et nurga kohti ja seal kõige nagu naljakam oli see , et kuidas ma põhimõtteliselt kõik maha võtsin peale ühe või noh , peale kahe , siis esimene target on sul kohe seal alguses . Oligi see , et seal on mingi poriroik on , siis ma mudisin seda pikendusjuhet seal ja lükkasin elektri sisse ja siis kõik jalutasid korraga lihtsalt sinna poriloiku . siis see oli sihuke , et noh , okei okay. . I'll take it . jah . seal on jah , päris hea . ühesõnaga üritasime Hitman 3-le joont alla tõmmata , aga nagu näha , siis ei õnnestunud . liiga hea mäng . ei saa , see on hea mäng , see on väga hea mäng lihtsalt . aga liigume edasi , räägime sellisest asjast nagu GoldenEye Remaster . siin mõnda aega tagasi lekkis kunagi Xbox 360-le planeeritava GoldenEye remastered versioon . Nagu kunagi ametlikult ei ilmunud . Aga siis see kuidagi jõudis internetti nüüd see . No, ta jõudis tänu sellele , et vaata seal põhimõtteliselt siis oli mingi sihuke keskkond vanasti , kuhu nagu enne väljastamist laeti need mängud üles nii-öelda siis testimiseks ja arvustusteks , ma sain aru . ja siis no kuna see jõudis seal vist tund aega olla , siis ikkagi mõned kärmemad jõudsid selle mängu alla laadida ja siis pärast nüüd siis millegipärast oma 360 pealt selle internetti lekitada  ma ei tea , miks nüüd just , miks see nagu ajastus nüüd oli , sest see mäng ju oleks tulnud välja mingi 2005 või . jäägi sinnakanti jah . et sihuke väga kummaline ajastus , aga ei , tore on selles suhtes , et
tõmbasin selle ISO siis arvutisse ja 360 emulaatori peal proovisin. Et väga hästi tehtud remaster, et näeb isegi tänapäeval täiesti aksepteeritav veel välja. Täitsa mõnus oli, jah. Kuigi nagu see kontrollsüsteem on jätkuvalt sõike veits ointlik. Aga saab hakkama parem kui originaalis igatahes. No olge mausad, ega see mäng tegelikult ei olnudki mõeldud ju aastal 2021 mängimiseks. Sest vist 360 esimesed mängud olid suht sama puised ju kui mis iganes need muud esimesed Xboxi mängud olid. Ta oleks nii seal selles kredi Live Arcade'is olnud, nii et seal võis olla nagu sõike aksepteeritavam värk. Ta oleks nii olnud sõike täisinnaga mäng. Just. Ja, ma just lugesin ka selle mingi tegemise kohta ja siis vennad rääksid, et see on kredi, et seal on mingi case sellega, et nad tegid selle enne valmis, kui nad said kinnituse erinevatelt litsentsihoidjatelt, et okei, jah, te võite selle mängu teha ja paisata nüüd on, ja. Ja siis põhimõtteliselt kõik teised vist andsid nagu oma nõusoleku, kuniks jõudis kuskile mingi toonase Nintendo sinna mingi ninameheni, mitte päris vist juhatajaga, ma ei mäleta päris täpselt. Aga keegi ütles, et ei, siin ei ole mingit sellist asja, et Nintendo mäng kuskil Xboxi peal ilmub. Siis tõmmati kriips peale. No ma arvan, et tänasel päeval oleks ilmselt asjad teisiti olnud. Täna oleks vast lihtsam, jah. Ja sest vaadates, kui head sõbrad Xbox ja või noh, Microsoft ja Nintendo on, et siis kes teab, mis oleks tulnud. Aga vähemalt on tore, jah, aga keegi selle ülesse pani ja inimesed mängida saavad seda. Jah, kuidagigi saab seda proovida. Isegi mina olin sunnitud lõpuks ometi PC peale mingi emulaatori tõmbama, et saaks mängida ajaloo hammasrataste vahele jäänud mängu. Ma isegi juba aga, näeb ilus välja. Panin backup kettale selle aga mitte emmigi sa aru see ülesehitus on ikka nii iganenud, aga noh, praegu oli ikka. Kas sul kas on päris läbi viitsin teha? Kogemus originaalversiooniga on ka olemas või? Ja mul oli siis, kui mul oli Nintendo 64. Okei. Okay. Siis ma natuke mängisin seda. Aga mul ei ole nagu seda nii-öelda seda nostalgia feelingut küll, et internetis vaata pidevalt räägitakse, et jah, üks parimaid tulistamismänge ja parimaid litsenseeritud mänge ja mida iganes veel on. Siis mõtlen, et kas just on? Mis nagu selline puine ja kind of jura. Mis see mingi 97 või millal see originaal ilmus, et ma usun, et sellel ajal nagu konsooli shooterina ja ta võis isegi täitsa hea olla, plus see, et sul oli ju kohalik koop oli nelja playeriga. Kohalik multiplayer. Või multiplayer, jah. Jah. Võibolla peaks uuesti vaatama filmi, ma ei mäleta sellest väga mitte midagi. Ma olen ühe korra kunagi näinud ammu. Kes seal Bond üldse oli? Kosnan. Siis võiks vaadata, sest oli hea Bond. Jah, aga nad tegid ju Wii peale, tegid GoldenEye remake'i, kus nad asendasid Daniel Craigiga. Jah, sellepärast mulle Google pakkus mingit GoldenEye, mis iganes oligi vist mingi reboot või asi, siis ma olin siuke, mis asi see on, siis vaatan Daniel Craig on pildi peal. See oli see viiveri, see on. Väga lamp. Aga see oli 360 peal ka. Võibolla nad hiljem, mis portis teha, see igates ilmas viiveri algus. Oli mingi, mäletan, see oli see E3, kus Wii või Nintendo lihtsalt paugutas mingid suuri uudiseid ja siis samal ajal teised rääksid, meil on siin Kinect ja meil on siin kuredi PlayStation Move. Ja siis tuli Black Ops Nintendo Wii Edition. Ja, see oli mis on kohutav.
Black Ops 2 oli juba Wii U peale, Ghosts oli veel Wii U peale. Parimad mängud. Huvitav, kuidas nad välja nägid, et peaks vaatama kunagi mingit videot. Ma arvan, et seal nägid päris head välja. See oli ikka põhimõtteliselt ju võrdväärne nende teiste masinatega. No, toona. Jah, seda küll. Enam-vähem. Nii, aga liigume edasi. Mina olen veel mänginud kahte asja. Üheks selleks on Destruction All-Stars, mis on siis PlayStation 5 eksklusiivteos. See on praegu PS Plusis, see peaks olema nii veebruaris kui märtsikuus PS Plusis tasuta saadaval nii-öelda läbi teenuse siis saadaval. Ja tegemist on kolmand isiku vaates autovõitlusmänguga, põhimõtteliselt nagu Romu Ralli, aga seal on erinevaid mängulaade. Ja see on hästi värviline, see on suhteliselt lihtsakoeline. Ja ütleme nii, et ma ei tea, kuidas nad oleksid seda 80 euro eest, 80 euro eest müünud. Sellepärast, et seal vähemalt praegu ei ole sisu isegi 20 euro eest väga. Ma ei tea selles suhtes, et nii palju kui ma neid gameplay videosid vaadanud olen, siis noh, jah. Ühesõnaga, seal on neli mängulaadi. Seal on Mayhem, seal on kaks nii-öelda mängulaadi on tiimipõhised, kaks on soolopõhised. Soolopõhisel on sul Mayhem, mis on põhimõtteliselt täiesti klassikaline Romu Ralli, sõidad mööda areeni ringi, üritad teistele otsa sõita ja neid nii-öelda puruks rammida. See on siuke kõige basicum mängulaadidest üldse. Siis see teine soolokas on Greedfall, kus kaheks inimest vist sõidavad mingi sellise väljaku peal ja siis väljaku all on ütleme laava ja vaikselt hakkad mingid jupid ära kukkuma, kes viimase nelu jääb see võitja. See on nagu ägedam mängulaadist. Tükke põnevam. Ja siis tiimipõhised on Carnado, taaskord sa rammid teisi, kogud selles punkte ja siis siis et neid punkte lunastada, pead sa enda autoga sõitma väljaku keskel olevasse tornaadosse. Okay. Kui sa vahepeal enne õhku lendad, siis sa jääd nendest punktidest ilma. Ja siis viimane on, mis on ka päris hea, ja siis viimane on mingi stockpile, millest ma siia maani pole aru saanud, sa kogud seal mingid mutreid väljaspool autot ja siis pead neid viima mingitesse punktidesse. See on veider, see on igav, ma mängisin seda ühe korra rohkem, ma ei tahtnud. Okay. Põhimõtteliselt mängud näevad või noh, need, kus sa rammima pead, näevad välja sellised, et sa sõidad seal areenil ringi peaaegu, saad kellelegi otsa sõidetud ja siis viimasel hetkel nad keeravad su eest ära, sõidad ise vastu seina või sõidad lihtsalt mööda neist ja see siis kui sa oled autost väljaspool nii-öelda jalamehena, see on vabsee veel igavam, sellepärast, et siis sa saad teistele jalameestele võib-olla nagu korra rusikaga vastu vahtimist anda ja siis lihtsalt autode ees põigelda. Pluss sa saad teiste autode katusele ronida või hüpata nii-öelda ja siis vastase välja kiskuda sealt. Vastase välja kiskuda või auto üle võtta, kui see mingi minimäng õnnestub seal mingi pead õigeid nuppe võtta mõigel hetkel. Nii et jah. Pluss siis seal on mingi nii-öelda üksikmängulaad, kus siis, mis algab mingi katsiiniga ja siis sul on nagu mitu erinevat missiooni, siis see lõpeb katsiiniga. Ja ma saan aru, et see on mikromaksete taga peidus, sa pead mingit raha välja käima, et neid lahti lukustada. See on väga, väga halb juba jõus. Õnneks ei ole need mitte midagi erilist, suhteliselt igavad missioonid olid seal, aga ikkagi asi on põhimõttes. Ja sellega seoses ma ka nagu tahaks teada, et mis on nende maksumudel peale seda, kui see PS Plusi periood otsa saab. Et kas nad lükkavad selle mingi raha eest müüki või siis jäätavadki ta PS Plusi või kohe täiesti tasuta mänguks. See on nagu veider. Jah, noh ütleme niimoodi, et
see Rocket League on olemas ja see on tasuta. Seda küll, jah. Ma ei tea, nagu see vajaks mingit lisasisu, praegu ei ole seal väga, väga midagi sellist, mis pikemat aega inimesi mängu juures hoiaks, aga samas kuna see on põhimõtteliselt siiski multiplayer only, siis sul oleks sedasti vaja, et inimesed seda mängiks. Just. Ma ei teagi, et see on kuidagi selline veider case. Praegu see nii-öelda plussis olles ma eeldan, et läheb ikka paremini kui seal alguses. Millegi pärast see tundub siuke Bleeding Edge 2 stiilis mängu olevat. Veits jah. Ja sellepärast, et seal on ka sellised hästi koloriilised karakterid ja kõik on nagu oma näolised. Samas nagu nad on pisut meelde jäävamad kui Bleeding Edge omad. Mul pole õrna aimugi. Ma mängisin mõlemat vist umbes sama palju ja ma ei tea ühtegi tegelast, kes oleks Bleeding Edge'is olnud, aga nagu need Destruction All-Stari karakterid vähemalt jäävad meelde sellepärast. Nad on kuidagi sellised lussakamad ja ägedamad, et see on aspekt, mida saab kiita, et neil on hästi nagu siuke mitmekülgne nimekiri tegelastest. Mm-hmm. Ja. See on nagu selles mõttes, et on isegi kahju, kui see mäng nii-öelda varakult surma saab, mis praegune nii-öelda selline ennustus pigem nagu oleks. Mm-hmm. Sellepärast, et ma usun, et siin on nagu tööd on kõvasti läinud, et need kõik need tegelasti disainid ja nende erivõimed ja nende erivõimetega autod, mis neil on ja siis need animatsioonid, see on tegelikult see nii-öelda baastasandil tundub tuus. No potentsiaal sellel mängul on lihtsalt, tuleks võib-olla veits mõelda veel, et kuidas seda mängu saaks nii-öelda siis tarbijale huvitavamaks teha. Jah, ega neil nagu niit väga palju aega mõelda ei ole, et see ja järgmine kuu, kui see plussis on ja siis vaatab edasi. No mis selle PS5-l oli ju see mingi, mis asi see oli, pluss pluss või mis see uus teenus oli? PS Plus Collection, see on nagu plussi osa. Sa saad seal on mingi 20 PlayStation 4 mängu, mida sa saad mängida. Et nad võiks selle sinna collectionisse võib-olla siis lihtsalt lükata ja ma usun, et siis võib-olla isegi mängijaid leiduks. Mm. Ma eeldan, et nagu need mikromakse asjad tulid hiljem siis, kui nad mõtlesid, et nad selle plussi lükkavad. Mm-hmm. Kui see oleks olnud selles 80 eurtsises versioonis, siis oi blin, siis see oleks nagu kõrdi absoluutselt mitte midagi midagi saavutanud, see poleks mitte kuskile lennanud. See mikromakset teema veits on ka juba siuke liiga ära leierdatud märke. Ma saan aru, et sa tahad nagu mängu siis nii-öelda tasuta ära anda, aga ma ei tea, pigem siis pane juba mingi siuke hinnasilt külge ja ära tee neid mikromakseid. Jah, eks nii. Jah. See on nagu Destruction All-Star. Ja viimane asi, mis ma mängisin, on teos, mida ma olen tegelikult mõnes viimases saates vist korra paar maininud nimeliselt. Mm-hmm. See on Wide Ocean Peak Jacket. Kunagi ostsin Switchi peale eelmise aasta alguses, lugesin selle kohta mingit positiivse klaaga artiklit ja mõtlesin, et oh, why not, proovime järgi. Ossin ära, ei mänginud mitte kunagi. Ja nüüd ma vaatasin How Long to Beat leheküljelt, et pikk see on ja sa vaatad, oi, see on siuke tund, mm-hmm. maksimaalselt tund aega. Siis mõtlesin, oi, see on nagu idekas. Saab lõpuks ometi saad ühe mängu läbi teha, sa tunned, et sa oled midagi saavutanud, samas see ei võta nagu liiga palju aega. Mm-hmm. Ja see on selline nii-öelda narratiivi põhine, ma ei teagi, mis ta on, jalutad ringi, vahepeal suhtled inimestega, võtad mingid asju üles, paned neid kuskile mujale. Hästi selline lihtne, hästi armas, hästi siuke muhe, räägib nii-öelda, kuidas ma ütlen, kasvamisest,
inimesena . No, mingi siukse , siuksed väiksed coming of age loojupid ja suhetest ja kõigest muust . kõige selle tunni jooksul põhimõtteliselt üks nii-öelda perekond läheb matkama ja selle jooksul õpitakse enda kohta nii mõndagi . okei okay. , ehk siis sihuke kerge , kerge moraali vaibiga mäng või ? Pole isegi moraali , see on lihtsalt nagu kellegi teise lugu , vaata , mida sa kõrvalt jälgid . ja see on nagu sihuke toredad , muhedad hetked , seal on kaks mingit 13-aastast ja siis kaks täiskasvanut . 13-aastased on võib-olla natukene liiga nii-öelda nipsakalt kirjutatud või nad on natuke liiga sellised nii-öelda humoorikad , et vaata , kui need Countryt oled mänginud või ? Ei ole. Okei okay, , siis on võib-olla natuke raske seda näidet tuua , ühesõnaga see Donut County oli mäng , kus sa juhid väikest auku ja siis imed asju endasse ja siis see auk muutub suuremaks , on ju . ja siis see taustal käib mingi lugu sellest , kuidas kõik on sinna auku imetud , kõik linnaelanikud ja siis süüdistavad ühte pesukaru ja siis . ja siis see kirjutatud on hästi humoorikalt , sellepärast et see mäng ise on selline humoorikas . aga White Ocean Big Jacket kasutab suhteliselt sarnast stiili . et on ka natuke just nagu nende , tähendab just nagu nende 13-aastaste kontekstis , see on kuidagi , nad on kuidagi selliselt humoorikalt esitletud , aga nad natuke üle võlli naljakad , et . võib-olla tavalised lapsed ei ole nagu niimoodi , et nad pidevalt pritsivad mingeid singereid ja one-linereid ja . ja on konstantselt nagu siuksed püstijalakoomikud , et see on . seal on võib-olla natuke seda liiga palju , eriti kuna see on nagu nii lühike mäng , et siis tuleb hästi esile . aga muidu ta on nunnu ja armas ja kui kuskilt siukselt odavalt näppu satub , siis miks mitte . Mis hinnaga ta muidu on ? Jumal , mina ei mäleta , vaatame , äkki ma leian kuskilt White Ocean Big Jacket . noh , tegelikult ma saan on... kohe vaadata ka . Steamis on 8 eurtsi vist või ? okei okay. no siis ta ei ole nagu väga jõhk hinnaga ka , et . 6.59 isegi praegu näitab mulle . ja nähtavasti on ka demo olemas , nii et ei pea isegi põrsast kotis ostma . See on tore , et isegi mingitel 5-10-eurostel mängudel sa saad demo ja asjad . Ei tea isegi muidu , mis seal demos võiks olla , sellepärast et need sektsioonid või nagu need chapter'id ei ole eriti pikad . ja võib-olla nagu ei suuda üksinda seda täit pilti ette anda , aga noh , parem kui mitte midagi . nojah , just . Ühesõnaga , need on olnud meie mängud sel nädalal . Järgmiseks nädalaks ma saan juba vist ära öelda ühe asja no, , mida ma proovin ja millest ma tahan rääkida . põhjus , miks ma seda proovin , selgub üsna pea , aga selleks mänguks on Middle-earth Shadow of War . see oli vist jaanuaris PS plussis tasuta või millalgi lähiajal . see on nüüd kumb osa ? see on see teine osa . Okay. Aga tahtsin seda just nagu Nemesis süsteemi pärast natukene testida ja proovida . Aga enne veel , kui me liigume uudiste juurde ja räägime natuke sellest samast Nemesis süsteemist , siis Youtube'is on meil olemas selline asi nagu join nupp  sinna vajutades saate meid toetada rahaliselt ja ühtlasi ka saate ligipääsu meie boonusmaterjalidele . see on siis podcast'ide nii-öelda möla introd ja videote must materjal . see materjal on mustem kui Steni trusikud pärast Resident Evilit . okei , võib-olla lihtsalt mitte nii räpane , aga hea uudis on see , et seda nuppu on vajutanud juba 4 inimest . Halkonix on kõige värskem liige .
Lisaks temale on meil muidugi iganädalaselt olemas Kadri, Mihkel ja Heiki. Aitäh teile kõigile. Aitäh. See on ikka kuumakse. Level 1. Ja see on kuumakse põhine. Level1.ee veebist võite kohe leida. Ma loodan, et selle nädala jooksul minu Hitman 3 arvustuse. See on juba kirjutamisel. YouTube.com/level1.ee. Sealt võite kohe kindlasti leida Hitman 3 esimese video, kus me Andriga Dubais möllame. Ja siis videomängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad, on Super Mario 3D World plus Bowser's Fury Switchi peale 12. veebruar. Hellish Quart Steam Early Access siis PC-l veebruar 16 ja Rustler Steam Early Access siis PC-l veebruar 18. Nii et põhimõtteliselt see Super Mario 3D World on tõenäoliselt kõige suurem asi, mis kahe saate vahele mahub. Ma ei ole päris kindel, kas sellest järgmises saates rääkida veel jõuab, aga eks näis. No jah, kiiret ei ole vast. Elame üle, kui ei jõua. Ja ma ei tea, kiiret ei ole vist ka teistel arendajatel, kes tahaksid enda mängudesse lisada sellist asja nagu Nemesis System. Sellepärast, et Warner Brothers esitas või on üritanud nagu mitu aastat juba saada endale selle konkreetse süsteemi peale patenti ja nüüd on see lõpuks jõudnud sinna maale, et see patendi avaldus kinnitati ja see läheb käiku või hakkab kehtima 23. veebruaril. Inimestele nagu see väga ei meeldi, sellepärast, et see kuidagi tõmbab piiri ette teistele arendajatele, kes tahaksid midagi sarnast teha või tahaksid seda süsteemi veel edasi arendada. Mis asi see oma poolselt? Üldse endas kujutab see nime siis süsteem? See on ka Middle-earth Shadow of Mordor, ehk siis 2014. aasta esimene mäng. Põhimõtteliselt oli nagu siuke Lord of the Ringsi Assassin's Creed'i segu. Said seal hiilide ja möllate ja värki teha. Aga seal taustal oli veel selline süsteem, et teatud orkidega võideldes sõnaga seal oli hierarhia. Ütleme, et seal olid mingid spetsiifilised orkid, nad olid natukene nii-öelda kõrgemal tasemel kui teised, et kui seal on nagu mingid sellised suvalised NPC-d, siis need olid natuke vaks teravamad vastas, et olid mingid, ma ei tea, mingid sellised leitnanti või kapteni või mingi sellises staatuses, eks ole. Siis sa võitlesid nendega, kui sa kaotasid neile, mis oli võis võimalus olla, siis nad tõusid selles süsteemis kõrgemale, nad said tugevamaks, nad said mingid uusi võimeid. Või siis, kui sa alistasid neid, oli samuti võimalus, et sa kohtud nendega kunagi hiljem ja siis nad on omandanud mingid immuunsused sinu võtete ja värkide vastu. Siis seda nagu kiideti ja ma saan aru, et nad arendasid seda Shadow of Waris natuke rohkem edasi. Selle kohta on üks päris hea Game Makers Toolkiti video, kus ta kirjeldab ka erinevaid situatsioone, mida ta on näinud enda mängudes. Et mingi suur tüüp murrab ta mõõga pooleks ja siis läheb seal nii-öelda selliseks personaalseks looks. Osaliselt sa kujundad seda lugu ise, muidugi endale ise, pärast, et sul on nagu need kus ma ütlen sidemed selle konkreetse tegelusega tugevamad tegelikult, kui nad päriselt olla võivad narratiivsel tasemel. Aga jah, ühesõnaga see ongi nagu siuke süsteem, kus on siis nagu need võitlused ja siis tegelased liiguvad seal vastavalt sellele, kuidas neil läheb ja siis nad saavad seal selles nii-öelda hierarkias veel oma vahel vist kokku minna. Ja nii-öelda võimuvõitlus pidada ja siis mingi suvalisest nii-öelda, no mitte päris suvalisest, aga noh, mingi siuksest madalama astmelisest juhtivast orgist võib saada mingi top honcho, kes on kuskil lossis ja siis pead
kuidagi mingitel muudel viisil teda alistame ja midagi sihukest. Mm-hmm. See on nagu sihuke hästi tihe Exceli graafik. Okei. Okay. See iseenesest see... tundub nagu omamoodi huvitav. Samas kujutan ette, et kui sa seda mängu palju mängid, siis sa lõpuks võib-olla tüdined ära sellest. Mm-hmm. Aga ma ei tea. Ei, see... Tead, minu... Et minu jaoks on see olnud suhteliselt alati selline keskpärane süsteem just sellepärast, et seda võib juhtuda pigem nagu natuke liiga palju. Mm-hmm. Ja üleüldiselt nende mängude, just nagu Middle-earthi mängude kontekstis räägitakse 9 juhul 10 ainult sellest Nemesis systemist, mis minu mõelest kahandab nagu selle või nende mängude üleüldist väärtust nii või naa. Mm-hmm. Noh, piinlik on küll tunnistada, aga ei ole kumbagi osa väga, noh, väga mänginud, et nad on mul kuskil olemas, aga ei ole nagu seda tõmmet veel tekinud, et oh, nüüd tahaks seda mängu mängida. Ma olen esimest osa natukene mänginud, ma mäletan, ma ostsin selle füüsilisel kujul Xboxile kunagi ammu mingil veidral põhjusel, sellepärast, et mul nagu mingit erilist soovi või tungi selle järgi ei olnud. Sest aasta oli vastavalt. Proovisin seda natuke. Mänge väga ei olnud Xboxile siis? See oli vist, ma ei ostsin seda uuena, ma ostsin kasutatuna, aga ma ei tea, kas ma ostsin selle 2014, äkki mingi 15-16 või. Uh-huh. See on, aga ma natukene proovisin seda, see oli okei. Nagu ma ütlen, see on põhimõtteliselt Assassin's Creed, selline moderne Assassin's Creed, aga jah, et see Nemesis system toona ei suutnud mind väga, väga nagu paeluda. Ja siis ma ütlesin, et ma annan nagu selle uudise valguses, annan nagu, teen uue katse, et proovin, kas see nüüd nagu läheb tööle või mitte, et kas seda on nagu mõtet taga nutta, minul isiklikult vähemalt. Mm-hmm. Kuigi nagu üleüldises plaanis ma saan väga hästi aru, miks see on nagu sihuke hästi loll otsus patenteerida sellised asju. Siis see on kuidagi hästi selline laiali valguv ja siis hästi palju on ka räägitud sellest, kuidas kogu mängutööstus ongi üles ehitatud sellele, et sa leiad midagi ägedat. Ja siis sa nagu ehitad selle peale, et sa võtad kellegi teise süsteemi fundamentiks ja siis teed sellest nagu midagi kordades ägedamat. Ja ma arvan, et nagu Nemesis system on äge kontseptsioon, aga seda ei ole veel ägedasti tehtud. Ilmselt nüüd ei tehta ka. Ja ilmselt nüüd ei tehta ka, kui just nagu Warner Brothersi stuudiote vennad hakkavad nüüd seda igale poole lisama. No, kas sellist varianti ei ole, et nad võib-olla saavad teistele stuudiotele seda maha müüa? No muidugi ja sellepärast nad patenteerisidki selle. Kui keegi tahab, siis neil on võimalik öelda, et oh, köhi pappi. Mm-hmm. Aga samas nagu hästi palju vähemalt esialgne see vastuga on see, et keegi nagu väga enam ei julge katsetadagi sellepärast, et see patent on hästi selline laiali valguv, et seal on räägitaksegi mingitest hierarhiatest ja mingitest sellisest süsteemidest, et leidub ideid ja mänged, mis võiksid selle alla juba nagu kuuluda, siis keegi nagu ei tahaks seda riski võtta. Mm-hmm. Aastate jooksul on räägitud sellest ka, et oo, mõtle, kui äge oleks, kui oleks Batmani mängus mingi Nemesis system. Ma ei ole kunagi aru saanud, et kuidas nagu see selles kontekstis väga hästi toimiks. Sellepärast, et Shadow... Ja, sest nagu need Middle-earthi mängud, seal sa saad ju hästi palju mängida nende orkidega, et need, sul ei ole mingid niivõrd kindlaid piirees, et sa saad teha nagu mingid erinevad välimused ja need oskused ja värgid. Mm-hmm. Aga Batmani mängudes või noh, üldse Batmani lugudes defineerivad teda ju konkreetsed kurjamid ja kõik need nii-öelda tavapätid on ju mingi noh, selline nii-öelda selline, kuidas see on kuret? Mis sõna ma otsin? Liiga tavalised on need.
ei, mõtlen seda, et lihtsalt, et keda sa tampid, et päris nii-öelda vaenlasteni jõuda. Ei tea, ühesõnaga, selle on väga hea sõna olemas, konkreetne sõna, aga ma ei tea, mis see on. Aga jah, Batmanis see minu mõelest ei toimiks, sellepärast, et esiteks see ei ole surematu. Shadow of Mordoris ja Shadow of Waris sul on konkreetselt narratiivi sisse ehitatud, et sul on nagu mingi spirit on sul samuti kehas, kes aitab sind uuesti ellu äratud mingi sellist. Ühesõnaga hea, see on loll otsus, lõppkokkutus. Seda küll teeme. Loll on patenteerida mingid sellised mängumehaanikaid, eti kui need on sellised laiali valguvad. Aga noh, Warner Brothersil, ma ei tea, ju siis oli vaja. Mhm, ju siis jah. Mida veel on vaja, on inimestel GTA viite osta. Mäelt selgus, et kõigil on puuduse, miski pärast on kõigil ikka veel see täiesti puudu. GTA viite on nüüdseks müüdud rohkem kui 140 miljonit eksemplari. Jaa, päevas. Mhm. Ja tõenäoliselt selle tõttu ka GTA 6 tulemine hilineb, nii et palun lõpetage GTA 5 ostmine. Aitab! Jeesus Kristus! Kõige parem on see, et see müüginumbrid ju kasvavad selle aastal veelgi, kui tuleb PS5 ja Xbox Series X-i versioon turule. Ah jah, õige, see tuleb ka ju veel. Jah. Väga rits. See on rits. See on juhker. Kõitu, kas nüüd on 60, kas 60 miljonit on nagu liiga ulmeline, et kas nüüd tulevad kahe sotti peale ära? Tead, ma isegi arvan, et võib-olla tulevad. Aga eks näis? Jah. Siin hiljuti see nii-öelda see rollimängu server NoPixel sai mingi 3.0 uuenduse ja vaatasin seda trailerit, mõtlesin kurat, et võibolla peaks ise ka mängima seda RP-d GTA 5-es. Ma tõenäoliselt ei tee, aga vähemalt see esimene trailer tekitas küll sellise tunne, et kurat, see näeb äge välja. Ma ei ole jätkuvalt kuidagi GTA 5 lainele ennast saanud. Kuidagi absoluutselt ei tõmba. Mida ma tunnen, et siis kui see PS5 versioon tuleb, siis võib-olla on lõpuks ometi aeg uuesti läbi mängida. Noh, nagu mõtlen just nagu seda single player osa, sellepärast, et eelmisest korrast on piisavalt aega möödunud ütseks. Mille peal sa selle läbi mängisid? Xbox 360. Ma olen PS3 peal ainult. Põhimõtteliselt 8 aastat tagasi ilmus. Ja, ma olen PS3 peal seda veidi proovinud. Ehk siis ma installisin mängu kauem, kui reaalselt ma mängisin seda. Aga arvuti peal siis kui Epicust on tasuta, siis ma installisin korra, proovisin, et ei viitsi. Kuidagi nagu absoluutselt ei tõmba see mäng käinu. Selle alguses minu mõelest läkski tsipakene aega enne, kui ta nii-öelda kerima hakkas. Ta hakkas kerima küll. Ei, ma täitsa usun. Aga mul on teisigi mängija hetkel, mida mängida. Ja kuna ta tuleb uue generatsiooni peal uuesti välja, siis aega on. Rääkides asjadest, mis uue generatsiooni peal uuesti välja tulevad, siis Cyberpunk 2077, mille arendaja on CD Projekt Red, kes on praegu blindris või vähemalt saates alustamise hetkel oli blindris. Sellepärast, et nende süsteemidesse serveritesse häkiti sisse. Pandi kõik lukku, pandi kõik pihta ja nüüd nõuavad häkkerid mingit kokkulepet. Vastasel juhul siis nende mängude koodid avalikustatakse ja siis saadetakse mingid
mingid nii-öelda privaatsed andmed , kompanii privaatsed andmed , ehk siis kõik mingid rahastused ja HR-i ja muud asjad saadetakse ajakirjanikele . ja siis CD Projekt jagas seda sõnumit , mis neile saadeti , ütles , et ei , meie ei kavatse mitte midagi siin järgi anda . noh , julged poisid . aga naljakas oleks olnud see , kui mingi vihane konsoolimängur oleks ära häkkinud ja öelnud , et tehke konsooliversioon korda . ainukene tingimus . ei , tegelikult häkkeritega ei tasu jamada selles suhtes , et kui ikka ei maksa ja siis nad võivad ikkagi palju rohkem kahju teha , kui see , et see mingi ühekordne tasu ära maksta . või mis iganes . ei tea . mis iganes nende nõue oli seal . no praegu vist ei olnudki midagi , see oli lihtsalt see , et oota , ma otsin tegelikult selle sõnumi üles , minu meelest see oli mingi lollilt ja rumalalt kirjutatud . See mingi sihuke you got epically owned või midagi sellist . Aga minu meelest nad väga ei küsinudki konkreetselt midagi , nad lihtsalt ütlesid , et teil on 48 tundi aega , et meiega nagu ühendust võtta ja siis lepime kokku milleski . okei . nii . Aga see sõnum ise ütles , Jeesus , kaua ta läheb . Ongi epic clip . Your have been epically pwned . If you will not come to an agreement , then your source codes will be sold or leaked online and your documents will be sent to our contacts in gaming journalism . Your public image will go down to shitter even more and people will see how shitty your company functions . Investors will lose trust in your company and the stock will dive even lower . You have 48 hours to contact us . see kõlab pigem sihuke mingi trollijana . aga noh , eks näis , mis sellest saab . jah , see on kuidagi sihuke nukker situatsioon . kas sama nukker on ka Anthem ? midagi muud ei ole . ma ei tea , ma ütleks , et Anthem on veelgi nukram . aga jah , aasta oli siis 2019 vist , kui Anthem ilmus . jah . mäletan õigesti . jah . oli mingi suht aasta algus , mingi veebruar jah , 2019 aasta veebruaris , Jeesus . 2019 aasta veebruaris ilmunud Anthem . Pidi siis olema BioWare'i järjekordne hitmäng , tuli välja , et see oli totaalne rämps . mitte keegi , see oli nagu kvaliteetselt tehtud või noh , kvaliteetselt valmistatud . aga nii-öelda  seal ei olnud mingit sisu , see oli tühi ja kõle ja igav ja põhimõtteliselt kõik ütlesid , et no ei , aitäh . ja siis Electronic Arts ja BioWare hiljem otsustasid , et teeme selle mängu ikkagi korda , sellepärast et siin on ju aastate jooksul olnud mitmeid selliseid teoseid , mis alustavad nagu väga nukralt ja siis hiljem saavad neist sellised edulood . meil on No Man's Sky , mis väidetavalt on nüüd hea mäng . meil on Final Fantasy 14 , mis on äärmiselt kiidetud MMO . ja  ma ei tea , kas Fallout 76 saab edulooks nimetada või mitte , aga noh , ta on parem kui seal kohe alguses oli . Igatahes jah , nad otsustasid , et teevad selle mängu korda . panid paika plaani , et projekt saab nimeks nii-öelda Anthem Next , on ju , ja siis nad hakkasid mingi mitu pikka blogipostitust oli plaanidega , et me teeme selle korda ja selle ja selle ja selle teeme niimoodi  ja siis see tüüp , kes kogu seda projekti juhtis , Christian Daly , eelmise aasta detsembris läks ta sealt firmast minema . ma ei mäletagi , kas see oli nagu vallandamine või läks ise või midagi sellist , igatahes ta on sealt läinud . ja nüüd on Anthem Nexti tulevik vähemalt saate salvestamise hetkel taaskord  nii-öelda juuksekarva otsas rippumas , sellepärast et Electronic Arts teeb sel nädalal otsuse , et kas
kas nad ikkagi teevad selle mängu korda ja uueks ja lõpuni ja mis iganes veel või mitte . et väidetavalt on hetkel selle projekti peal 30 inimest , aga kui nad tahavad selle ühele poole saada , siis oleks vaja neil vähemalt 90 inimest . siis ei teagi , et kas Electronic Arts tahab nagu seda aega ja ressurssi selle peale kulutada või mitte . ehk siis see selgub . vaesed 30 inimest , mõtle , sa lähed hommikul tööle või noh , okei , praegu sa kontorisse tööle ei lähe , sa teed hommikul arvuti lahti ja siis sa mõtled , et noh , teised siin teevad seda Mass Effect'i remaster'it ja asja ja mida sina teed , sa hoiad mingit surnud hobust elus . Kus vist isegi väga ju tihti . sa oled lihtsalt rusikaga . jah , kus vist isegi väga mingeid update ja asju ei tule väga tihti . Kurb . huvitav , kas sellepärast , huvitav , kas siis , kui nad neid jõulutulesid kevadeni maha ei saanud võtta , kas siis oli ka juba 30 inimest ainult seal ja sellepärast nii palju aega läkski ? Võib-olla siis oli äkki üks inimene seal . üks inimesi , kes , kelle ainus ülesanne oli see , et tuled üles riputada ja need pärast maha võtta . ja siis ta ei saanud sellega ka hakkama . et unustas . unustas jah . oh Jeesus , rääkides unustamisest , siis Ubisoft unustas ära Prince of Persia The Sands of Time remake'i , sellepärast et see lükati jälle edasi . Pidi ilma märtsikuus mingil kuupäeval ja nüüd lihtsalt lükati teadmata ajaks edasi . Põhjus siis muidugi lihtne , inimesed ei olnud rahul selle esimese treileriga . et mis rämp see on ? Ja nüüd oleme jõudnud punkti , kus arendajad vist ise ka said aru , et veits on jah rämps , me teeme selle natukene mitte rämpsumaks . no kui sa tuled välja , et see on , mis ta on , remake või remaster , kumb ta oli ? ta minu meelest on . Remake nime all on . jaa , remake'i nime all , aga see on hästi veider , sest see näeb välja põhimõtteliselt nagu remaster , sest see on ju üks-ühele . lihtsalt panevad selle nagu nii-öelda . ma parandan sind . tänapäevasemaks . see ei näe isegi mitte tänapäevane välja , see näeb täpselt selline välja nagu ta aastal 2005 või ei , 2003 . tegi sinna . 2003 ilmus , et . keegi pani ju mingid võrdluspildid , kus ta teatud momentil nägi isegi halvem välja kui 2003. versioon . ehk siis sellepärast nad selle edasi lükkavadki . ei , selles suhtes jumala eest lükaku , et selle mänguga nagu ei põle , see ei ole sihuke kõigile südamelähedane nostalgiline mäng , mida kõik ootavad pikki silmi ja on siuksed . Sands of Time oli kus on mu Sands of Time remake ? originaal oli tegelikult hästi äge mäng . Selle aja kohta küll jah , sest minu Prince of Persia kogemus oli peamiselt see , mis oli 80. aastal või millal see PC peale tuli . see mingi mustvalge . see nagu see esimene , see tossikas jah . ma ei tea , kas vahepeal üldse sellest mingeid muid versioone oli ka . ja see oli ju sellest samast oli mingi edasiarendusi minu meelest Super Nintendo ja sihukest asja veel ikka . okei . vaatame kohe järgi , Prince of Persia series . mina olen mänginud Sands of Time'i natukene , mitte läbi , siis ma olen mänginud mis need olid , Two Thrones ja Two või Thrones või ja Two something something . ja siis teine oli see , ma tõesti ei mäleta , see oli mul isegi PSP . Warrior Within jah . Warrior Within oli . ma olen ühe Warrior Withini mobiili versiooni vist mänginud , see jaavakas . see oli päris huvitav . ja nii , ma olen ka mänginud  ja siis ma olen mänginud seda 2008. aasta Prince of Persiat lihtsalt . see oli siis multikagraafikaga või ? sellise multikagraafikaga , Nolan North minu meelest mängis peaosa . 89 esimene Prince of Persia , 93 The Shadow and the Flame , 99 Prince of Persia 3D . see on siis PC ja Dreamcasti peal vist või .
2002 Harem Adventures, 2003 The Sands of Time, 2004 Warrior Within, 2005 The Two Thrones, Battles of Prince of Persia, 2006 Prince of Persia Trilogy, 2007 Prince of Persia Classic, 2008 Prince of Persia ja The Fallen King. Ja 2010 The Forgotten Sands, mis oli siis kind of selle filmi spin-off, kind of mitte. 2013 The Shadow and the Flame remake, 2018 Prince of Persia Escape, the fuck see veel on? Ah, see oli see, okei, okay, see on mingi mobiili versioon. Endless Runner, Jeesus Kristus, siin on mäng küll ja veel. Kui ma seda Forgotten Sandsi vaatan, siis tuleb täitsa meelda, et tõesti oli siuke mäng täitsa eksisteeris. Mm. Ma saan aru, et see oli nagu, see ideeliselt kuulus sinna samasse, kuhu see eelnev triloog, ehk siis Sands of Time ja Warrior Within ja Two Thrones olid, aga samast nagu nad üritasid tabada seda filmi esteetikat, aga nad ei kasutanud neid näitlejaid. See on siuke, ühesõnaga see on veider. Ja veider on ka see, et Gearbox ostati ära. Ja, ja mingi suht tunnatu nime poolt minu jaoks vähemalt. Ootan, kohe ütlen. Mingi Rootsi firma oli see? Jah. See, Rootsi firma Embrace Group või Embracer Group või mis ta oli? Embracer Group. Ja nendele kuulub, kus üles ka, see oli ka minu jaoks üllatus, THQ Nordic ja Koch Media. Väga veider. See on päris huvitav. Jah. Väga veider, jah. Oot, ehk siis no, THQ enam ei oma Gearboxi? Ei, nad ei ole kunagi omanud. Okay. Nad on lihtsalt väljaandjad olnud. Ah, okei. Okay. Selles mõttes ei ole midagi väga muutunud. Aga jah. Rootsi firma on tehinguväärtuseks $346 miljonit, see on siis mingi osaliselt oli vist raha osaliselt mingites aktsiates. Ja siis kui 6 aasta jooksul täidetakse lepingusse kantud punktid, milleks on mingite uute frantsiiside loomine ja siis ihaldusväärsete intellektuaalomandite hankimine ja uute nii-öelda väljundite leidmine, ala filmid ja seriaalid ja värgid ja mis iganes veel, siis lisandub sellele veel $1 miljard. Nii et kokku võib see maksta kuni $1.3 miljardit. Päris suur summa. Päris korralik, jah. No, muidugi seni ei küündi, aga Gearbox ei ole kunagi väga nagu nii suur stuudio ka olnud. Siis neil tuleb lihtsalt loota, et need punktid jäävad täitmata, siis nad saavad odavamalt. Okei. Ja rääkides täitmata punktides, siis jätkuvalt on täitmata tühimik uue Silent Hilli poolt, uue Konami mängu poolt, aga sarja senine Hilli looja enam vähem peaaegu kõik mängud ära teinud. Akira Yamaoka õrritas hiljuti ühes intervjuus, et tema järgmine projekt on miski, mida paljud mängurid on pikalt oodanud ja siis see intervju võeti maha ja siis kuidagi väga veider situatsioon ei õhku. Kas ta rääkis uues Silent Hillist või mitte? Kõlakaid on viimaste aastate jooksul hästi palju olnud, seega ma ei tea, kõidlad pihku või midagi. Jah. Isenesest võiks ju tulla. Samas mul Silent Hilliga nagu isiklik siuke kogemus on suht nulli lähedane. Aga kui tuleks, siis prooviks ära ikka. Mõtlen, ma olen mänginud seda Silent Hill Downpouri. Selle vist tegi mingi, see nüüd see kõige viimane põhiseere, sest seda tegi mingi Tšehi stuudio, mida nüüd enam vist ei eksisteeri.
Kontrollin järgi. Ja siis ma olen suhteliselt kindel, et see oli ainuke Silent Hilli mäng, mida Yamaoka, millele Yamaoka ei teinud muusikat. Mm-hmm. Sellel oli mingi muu tüüp seal. Mingi mulle kind of Silent Hill Downpour meeldis, aga seda võib-olla osaliselt selle tõttu, et ta meenutas aegajalt Alan Wake'i. Atra Games oli selle stuudio nimi. Ja kas ta on, ja Wikipedia ütleb, et see oli arendus, jep, arendusstuudio. 2012 septembris kuulutati välja pankrott. Kurv. Ja neil on ainult kaks mängu, üks on 2011 Russian Attack Expatriot ja siis teine on Silent Hill Tampo. Väga veider. Ja, see oli Tšehhi stuudio, jah. Ja helilooja oli Daniel Licht. See nimi ei ütle mitte midagi. Tema on teinud muusikat näiteks Dexteri sarjale. Okei. Okay. Ohi välja. Ae perra. Võitav. Okei. Uus Silent Hill läks vast tore üllatus kõikide jaoks. Jaa. Või noh, ma ei tea, kui suur üllatus oleks, kui need kõlakad pidevalt ringlevad. Aga kui kuum teema on kadunud tagumik? See oli üleminek või? Üritasin. Ma ei tea, kas Silent Hill oli nii kuum teema, et rääkides õudsetest asjadest midagi sõikest. Kas me mõtleme välja? Ei tea. Ühesõnaga, Mass Effect Legendary Edition oli see kollektsioon, on ju. Selle ilmumis kuupäev kuulutati välja vahepeal. Kas me rääksime sellest eelmine kord või see kahe saate vahepeal? Me vist eelmises saates ikka rääksime sellest. Mai kuus oli see. Jah, just rääksime. See tuli saates vahepeale. Ah, jah, sellepärast siis ma ei mäleta seda nii hästi. Ühesõnaga esimesed kolm mängu plus kõik single player DLC-d välja arvatud. Esimese osa üks DLC, mille kood on igaveseks kadunud ja mida lihtsalt ei hakatud uuesti ehitama. Mäletad seda nime. Aga lisaks sellele DLC-le on siis ka kadunud kurikuulsad Pepu kaadrid. Mis aega ajalt ka ekraanil jõudsid. Päris mitu näidet oli sellest, kuidas hästi liibuvas valges kostüümis Miranda tagumik oli põhifookuses ja siis kuskil kaugel oli siinale nõjatuv Shepherd ja vaatas. Ja siis vesteldi. Kujutan ette, et see arendaja või noh, kes neid kaamera nurki asju sinna või noh, disainer siis pani, et teeks selle mängu disaini niimoodi, et kaamera zoomib tagumikku ja siis põhitegelane on kuskil seal. Ma arvan, et see oli pigem selline, et ta nagu nii öelda enda lõpuks suumis seda tagumiku sisse, siis keegi tuli patsut sõlale, et jah, mul oleks vaja seda teha ja siis ta lihtsalt nii transis seal jälgis seda tagumikust. Ja siis sai mingi teatis ka seal lihtsalt $10,000 sai boonust sellest. ja kõik BioWare'i vennad, EA vennad tulid, oh, jumala kõva mõte, kus sa teadsid? Kas mida? Juhtus. Ei, tahtsingi nii teha, jah. Aga jah, ajad on teised ja nüüd tunduvad sellised pepukadrid võib-olla kohatud. Igaks juhuks on need nüüd ära muudetud. Mitte siis nagu animatsioone või mingid muid asju muudetud. Lihtsalt kaamerat on nihutatud tagumikust eemale. Kas on see Shepherd? Tagumikust kõrvale. Silmad on siin. Silmad on seal, jah. Ainult silmadesse vaadatakse nüüd. Jah. Ja siis mingid seene muudeti sellised, kus Nice Shepherd istus seelikuga, aga jalad olid laiali. Istus nagu mingi sõike korralik sõike mets.
nagu oleks poe taga viina võtmas põhimõtteliselt. Okei. Et nendest kaadritest on ka natukene kamera nurki muudetud. Ja rääkides muudatustest, siis muutunud ei ole see, et Call of Duty on jätkuvalt populaarne. Hiljuti siin Activision avaldas enda numbrites selgus, et Call of Duty on seeria elu ja jooksul siis müüdud või noh, see on teeninud enam kui $27 miljardit. Väga rich. Päris korralik summa, jah. Ma kusjuures panin just enne Warzone uuesti alla laadima PS5 peale. Kusjuures mõtlesin ka, et võiks uuesti igaks üks proovida, et äkki nüüd ma saaks mängida. Ma tahaks väga multiplayerit seal mängida. Black Opsis siis, jah? Jah. Mängisin multiplayerit ka. Mõtlesin, et kurelt, et Warzone vist oleks isegi mugava mängida, vaata sa saad natukene rahulikult võtta alguses, kui sa kuskile nii-öelda möllu sisse ei maandu, siis saad nagu loodust nautida jalutada seal puude vahel ja mõelda elule järgi, aga siin tavalises multiplayeris sa jooksed nagu segane ringi ja kas sured või tapad ja siis jooksed jälle nagu segane ringi ja see protsess kordub, sul ei ole üldse aega. Sul ei ole üldse aega keskenduda seal. Konstantselt lihtsalt on olema. Rits. Või siis, kui sa mängid prop anti, siis on nagu chillim. Ma ei tea isiklikult mulle selle Black Opsi nagu team deathmatch jätkuvalt meeldib. Või üldse nagu Call of Duty, et see ongi siuke nagu pisikese ala peale hästi tempokas. Aga samas Warzone'is on see on tõesti mõnus, et sa saad nagu endale aega anda ja siis seal veits madistuda. Võt, ma räägin, see on mõnus siuke. Teoreetiliselt ma ei ole praktikani jõudnud, võibolla pudenen jälle reel kiirelt maha. No võt, seda ei tea. Tõenäoliselt mängin paar matchi Warzone ja siis lähen tagasi Hitmani peale. Mõtlen, ma teen siin enda rekordid paremaks. Ja siis sellest finantsarvundest Activisioni ettekandest selgus see ka, et Diablo 4 ja Overwatch 2 sel aastal kuhugi ei jõua, ehk siis ei ilmu üllatus missugune. Ja võttes arvesse siis seda fantastilist infovoolu Overwatch 2 kohta ja viisi, mil need välja kuulutati. Ehk siis, et summutada inimeste viha Blizzardi vastu, see oli see nii-öelda lakus Hiina riigi taldu toona, siis pole imestada, et need veel nii pea valmis ei saa. Jah. Samas, noh, ma ei tea, Overwatch 2 puhul täiesti suva, sest esimene osa toimib siia maani väga hästi. Ja see ei saa ka midagi uut, sellepärast, et kõik need, ma sain aru, et need kartid ja tegelased ja värgid, mis Overwatch 2-ga nagu tuleks, need jõuvad esimesse osa ka mingil moel. Yeah. Siis ainus asi, mis esimest kaht eristab, on see nii-öelda see single player element. Vist oli jah niimoodi. Ühesõnaga, who cares? Ja vist oli see, et äkki mingi ajaperioodi peale siis hakkab ainult sinna Overwatch 2 nagu sisu tulema või... Ühesõnaga, väga vahet ei ole. No Diablo 4 puhul ütlen ausalt, et täiesti suva praegult veel. Ma ei tea, mulle kolm lihtsalt ei meeldinud. See... Oi... See kolme vimmi jäi mulle, noh, sellest launchi ajast, kui see mäng lihtsalt nii katki oli ja mitte midagi teha seal ei saanud ja kõik, mis lubati, seda ei olnud selle. Pärast seda, nagu ma viskasin selle mängu nurka lihtsalt. Isegi see Schreieri raamat oli see, et Diablo 3 tuli ette, mulle lihtsalt järgmine seksioon.
oi , mulle küll kolm meeldis , aga ma mängisin konsooli peal ka . võib-olla juba siis need kõik need probleemid eemaldatud . Konsooli peal ma PS4 peal vist isegi mängisin tsipa rohkem seda . Mis mulle konsooli versiooni puhul meeldis , oli see , et sa said seda kukerpalli teha tegelasega , mis andis nagu veel seda mänguelementi juurde , et sa ei pea nagu seal massi sees olema , vaid sa saad ennast sealt nagu välja dodge'ida . Mäletan , ma mängisin , ma mäletan , ma eeltellisin vist selle suhteliselt konsooli launch'i ajal selle Xbox 360 versiooni . siis me sõpradega natukene mängisime , aga siis ta jäi soiku , jäigi mul nagu riiulisse lihtsalt aega ootama . ja siis tükk aega hiljem , võib-olla mingi aasta aega hiljem või midagi sellist , ma võtsin ta riiulist lampi nagu kätte , mõtlesin , et noh , et sellest saab see mäng , mille ma nüüd läbi mängin . Vähemalt üritan , et mida ma proovin praegu ja siis ma mängisingi ta läbi ja hakkas mulle nii meeldima . Et ma läksin järgmisel päeval poodi ja ostsin Xbox One'i versiooni ka , sest see oli nagu too hetk , kui ma olin suhteliselt värskelt Xbox One'i soetanud . Siis ma hakkasin seda sõbraga mängima . okei . tal oli juba One ja Diablo olemas . siis mängisime selle koos läbi . Võib-olla seal see vahe tuligi sisse , et noh , Diablo 3 ma mängisin üksi , et kambaga ilmselt oleks palju lõbusam olnud . Ma selle 360 versiooni mängisin ka üksi läbi enamjaolt ikkagi . nojah , ei noh , selles suhtes , et eks Diablo 2-s ma mängisin ka vanasti mingi loo osa ja selle mängisin algul üksi läbi , aga nii-öelda see põhivarustuse grind imine siis hakkas ikkagi alati nagu suure kambaga . Et jah , kolmes mulle lihtsalt ilmselt oligi see , et vaata , kuna ma olin ju nii pikalt kahte mänginud , siis see , et sul ei olnud enam skill tree'd ei olnud seal . ja et see kuidagi see visuaalne stiil esialgu ei meeldinud . võib-olla noh , nüüd kui ma arvuti peal olen seda mänginud , siis ma vaata ostsin selle mingi Necromanceri DLC või asja , siis sellega oli päris lõbus mängida . et see Necromancer oli üks tegelane , kes oli puudu sealt nagu . see ei olnud mingi debiilselt kallis DLC või lihtsalt ühe tegelase eest või ? See tavahinnaga oli jah , aga mina sain ta äkki mingi 5 euro eest . Mis tundus ka tegelikult natukene palju selles suhtes , et sa ei saanud mitte midagi juurde , sa said lihtsalt tegelase . et see nagu noh , see Activisioni ilmselt rahamudel on see , et küsime iga asja eest , iga liigutuse eest raha . äkki peaks Switch'ile ostma Diablo 3-e ? mul kusjuures on see Switch'il olemas . võime koos mängida . No nii nahka , hakkab looma . on leidub ehk põhjust seda uuesti mängida . Switch'i puhul on see , et seal oli vist isegi veel mingi special armor'i asi oli ka kaasas . mingi ekstra DLC . Bowseri näoga . ei , vist oli mingi Canoni stiilis äkki või , mäleta . peab vaatama . see toob Bowseri näoga . jah , just . Vot , põhimõtteliselt need olid uudised , vist ei ole midagi uut selgunud siin vahepeal , ma kontrollin . ei ole vist jah . aga jah , siis on ju hästi . ja põhimõtteliselt ei , Crash Bandicoot 4 tuleb PS5 ja Series X-i peale ja Switch'i ja PC peale . Oo. See on ju päris tore . ja kui sul on vana versioon olemas , siis sa saad selle upgrade'i saad tasuta . No see Smart Delivery või mis iganes . jah , ja siis noh , PS5 peal lihtsalt upgrade . ühesõnaga PS5 versiooni saab varsti mängida , see on tore . kas sul oli see PS5 peal , eks ? on , no mul on PS4 peal see praegu , nii et jah . aa , okei . New places to play . Nice . ma pole isegi seda
mängu jõudnud mängida või noh , isegi mitte osta mm. See oli täitsa tore, mul oli pooleli nagu hästi paljud mängud aastate jooksul jäävad, aga pigem mulle ikkagi meeldis see jah. See oli siuke fun. Mis tuletab meelde, et ma ei ole isegi seda remasterit, seda triloogia remasterit mänginud. See on seal PlayStation Plus Collectionis, kus see üles olemas. Mulle peaks proovima. Ei ole PlayStationit. Nad võiks tegelikult need tuua Game Passiga selle triloogia. Aga Activision ilmselt... Ei. Activisionil ilmselt ei ole seda huvi. 12. märts on see kuupäev, millal need mäng või see milles osa uutele platformidele jõuab. Kõrat see Switchi versioon samas tundub siuke väga kahtlane. Ma tahaks lihtsalt näha, kuidas see asi jooksma hakkab. Ma vaatasin siin artiklis või no, artikli pealkirjas olid PC, aga ma ei leia seda... Polygonis on Switch ma leia olemas. Seda... Ja, aga ma ei leia seda nagu PC confirmi kirjeldusest, nii et... Võtame selle praegu lahtiseks. Mm-hmm. Aga Switchile jah, ja uutele konsoolidele. Põmst, põmst, see, sellega on nüüd küll uudiste osakonnas kõik. Jah. Aga kas sa hingel WandaVisionist tahad rääkida? Mõtlesin, et ma oleks sellest tõenäoliselt rääkinud Ragnariga rohkem, sellepärast, et Ragnar on ka samal maal kus minagi. Aga üksi ma ei jaksa vist heietada selle kohta rohkem. No esimese kahe osa põhjal ma ei ole väga impressed sellest sarjast. Mulle pigem meeldib. Neljas osa oli veid selline downtime, nad seletasid hästi palju seal, mis seal vahepeal juhtunud on, aga viies osa jälle viis tempot üles ja läks natuke selliseks veidraks, nii nagu need esimesed episoodid olid, nii nagu mulle meeldis. Ma ise alustasin sellise sarja vaatamist nagu Peaky Blinders. Väga lahe sari on. Ma saan aru, et see käib veel. Selle tuli vist nüüd uus hooaeg isegi välja. Või noh, vähemalt viis hooaeg on seda väljas. Et jah, eks ma vaatan seda vaikselt edasi. Tundus juba väga tuus. Peaks vaatama, peaks minema kinna lõpuks ometi vaatama selle Monster Hunteri ära. Vaatsin seda... Trailerit ja see tundus ikka nii siuke rämps olevat, et... Esmaklassiline. Aga võiks seda vaadata küll. Kus seda näidatakse üldse kõikides Tallinna kinodes? Eks seda on kõikides, jah. Praegu ma ei usu, et kinodel väga siukest, kus ma ütlen, snobismi saab või elitismi saab... Ole võimalust rakendada. See on pigem, et ei ole isegi seda. Pigem on. Tõelda, et ei. Meil ei kõlba see. Äkki on rahas asi. Arvan, et kõik tahavad, et filmid oleks kinos praegu. Jah, ja hajutatult ju tuleb vaadata, nii et siis ongi, kui kõik Tallinna kinod omaksid seda filmi, siis saab ära ka hajutada. See värski kinotop tuli ja minu mõelest oli esimesel kohal. Aha. Et edukas film, väga edukas, äärmiselt esmaklassiline. Rahaliselt edukas. Ja äärmiselt rahaliselt edukas. Rahaliselt edukad ei ole, edukas ei ole küll see saada, aga äärmiselt esmaklassiline küll. Ja nüüd me tõmbame sellele saatele joon alla. Näeme teiega juba järgmisel nädalal, kui on uued uutised, uued mängud ja võib-olla ka Ragnar tagasi. Jah, teeme nii. Tšau.